Pini Karbi Anglong Live pen nanglitum aphan lamthe si ajai mek along nangkevanpi lake Karbi akhei along ove kimi lamkan arjan mate modern ahin pen lamkan kacheparjandun pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along nongnam kachethang plup cheparjan bangpi. Alangliphan maduta kachinine abang amatsi ave. Lasi alangli men lake Mamoni Beypi. Sangpi Mamoni Beypi kacheparjandun cheng lake ove aharchi henlo. Bangso ove aharchi alamkan arjan lake ahut isi Karbi Anglong arlo nong kachethang klong Karbi lam arjanlo. Lasi bangso ove aharchi alamkan arjan kacheparjan abangpi pen Karbi Anglong Live ahin pen chingki chethan damsi lamthe si ajai mek pamandam. Lasi ilitum arju-ik sinang Mamoni Beypi pen Karbi Anglong Live special correspondent Bikrom Teron along pen. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an, pini ilitum Karbi Anglong Live pen ladak Phuloni Rongphar arong, labangso amekar Rongphar hem amekar si dolo. Ladak nangkele ilitum kachinghon nang-ingjir, lun lam temo lapen jutang kachinghon thektik abangpi. Ihut si ove aharchi labangso lam arjan along kacheparjandun pen penang an nihang nijang kachethang klong lam arjan along kacheparjandun ver abangpi Mamoni Beypi. Non ove kimi atum ke chininedet tahai sitame penang an isi generation ke alangliphan inut inspiration asonsi ove kimi atum jasemet halaso ove atum abangke alangliphan lapusonsi cholangponlo lapen alangli kan ta kan thekpik lapen jutang kita kachinghon thektik abangpi lapen lun lam temo kadokave kirim chepadukdun abangpi lo. Lasi alangli penang an ajir kiding dolo la lam arjan along pen ke kahelo kedo. Athema alangli ta non ke achor dolo, osomar chepathelo, hem rit chepochelo. Lasi alangli konatsi kedo ma penang an ove kimi atum mate asia ove atum abang ta kachini kangtung. Lasi lahai hui aputhak ilitum Karbi Anglong Live pen ladak alangli hem an alangli rong an kevangsi nelitum ta alangli along an nanglelo. Lasi alangli akai alamo ilitum Karbi Anglong Live pen thek pen ilitum chiput chihuji labangso ajai mek non dengponlo. Lasi alangliphan aphrangsi chorolo nelitum aphan Karbi Anglong Live aphan labangso apor nangchipidun thek apot. Lasi aphrangsi alangliphan chorolo, lasi alangli akai alamo ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan pachiniji. Lasi nangli men chethannon lapen nangli kai alamo thek pen nelitum aphan Karbi Anglong Live aphan pachiniji. Kardom. Neli men ke Mamoni Beypi, lapen neli Phuloni Kunda Bey Rongsor. Lapen te neli pei amen ke Purnima Katharpi. Lapen neli po amen ke Longsing Bey. Oh. Korte bang ko-an nang? Korte banghini. Oh. Halaso neli inutvet. Oh. Neli bong banghini do. Oh. Halaso ahut la ove aharchi labangso lam arjan penang an kachethang dolo nihang nijang. Nelitum ta kelangdun, ajo apor nelitum ta kelangdun mane soni sothom sitame kelang pangthangdun abangphu atumlo nelitum ta. Langme, langmepik laso a-change kevang laso modern film keselam cheng. Phuloni nanglitum labangso ahavar pensi labangso lam arjan paklangponlo. Lasi halaso lam arjan along kosonsi kengkam kechejordunlo, mane kosonsi nangliphan la alangli ta thekji mate labangso lam arjan along kosonsi keledun ronglo? Labangso alam arjan kene nelitum aphan nangkejapon cheng ke Sar Thedera aphan sitame thekthedet sitame nanghang pen na hem asor atum aphan arjupon pen neli ta dunlo. Oh. Lapen te alangli sitame neliphan kedun kekan rehearsal kedo pen na. Oh, oh. Koson kopi pen to aning Isi ne aning kachethe. Oh, na aning kachethe pen neliphan thek non nangko to nangli thekthedet sitame ba kini asabo acting hai kekan kedun pen pasilon jor apot nangli actress a-role klembom mo pusi neliphan nangpuponlo. Oh, oh, acha. Lapen te neli ta actress a-role long tu kini kita mathathe. Oh. Ke hem ta chethan hai neli ta. Oh. Pusi dunbomlo ma neli bong atum hai nangthanpon, nangja kene nangpareponlo, actress a-role klemji pulote bang director nangkethan, therak repin pen keklempi hai nangji pu lahai nangthanlo he amat. Oh. Laso alam abang neli ning along dokok ajalo he. Oh. Ta neli pei atum aphan neli po atum aphan chethanthe. Acha. Laso alam. Oh. Amat arnisi abang neli pei nangpulo bang hajar ke rehearsal ta khut, kopilo kedun ahut ta do, kedunde ahut ta do, nang sitame hem an akam ke-ong ke arnisi abang ke dundedet ason dotha te ho pulo he. Oh. Oh, lason ta neliphan nangpu jalo he. Amat neli ta, neli ason son actress a-role nangpi assistant ta dolo he mane. Oh. Oh. Mane neli ta chethan haihe, neli avedet te mane group atum ta keklem sungpo pu abang ke neli kechechini lo he. Oh. Ta hem abang neli chethanthe. Oh. Ma anisi pupisi, pupijo dunbom dunbomlo. Ma neli pai aphan neli sar abang thanlo. Oh. Ma la-ansi neli ta mane kedun. Hai, kosonlo, hadak kedun ke kan, oh, acha, kedun lo he. Oh, acha. Lason jalo. Oh. Ante labangso lam arjan ni ko-anlo kenang shooting? Ani shooting ke 10-12 din bak si enchot bon, rehearsal mate chiklo jon bak dolo bon, nelitum group atum anta. Te labangso lam arjan release det aphi nangliphan ke nahok le dam sitame nangchinilo ma? La Karbi Anglong atak abang mate nangchinilo he. Oh, nahok le dam sa. Dam sitame. Oh, kosonlo nangkehang rat atum ke? Rumir pusi nanghang. Oh, halaso lam arjan along amen si nanghang le. Oh, lason si nanghang le, pinta Rumir pusi nangchini neliphan. Oh. Athema Veharchi labangso lam arjan ke Karbi lam arjan phurkimo along ke aphrang phrang dolo. Sitame aphrang phrang ke folk artist alam mate traditional labangso lam arjan si serial pen chenglok penang keklem pon do. Sitame modern labangso Karbi film ke keklang chenglo Ove Harchi ke. Si halaso lam arjan along ke shooting ahut experience nangchethan tha kosonlo, klembom ahut kopine kesung keboi, kopine incident do ma? Lapuson ke accident hai ke ajat ta ave he. Oh. Klem kedam ta mesen. Mesen. Oh. Neli pai ta nangchedun. Oh, nangchedun phri. Oh, nangchedun phri. Oh. Oh, group atum hai ta sob ta mesen. Mesen di. Halaso ke cameraman malo? Nobo Kumar. Oh. No, acha, oh. Halaso ke Karbi atum ke makeup artist avelang bo? Makeup artist ke drama thu abang mate dolo ta, oh, lun ahut abang mate ave, nelitum ning kehang methang si lapu chepang-e si cheklangdun do he. Oh, shooting ante la choreographer ke malo labangso alunjir, penang an alunjir do Ove Harchi along. Laso choreographer malo ne? Choreographer ke dak ke ave, nelitum group angbong si lason charli chethan pon. Halaso ke Karbi choreographer avelang bo, choreographer Karbi? Lun ijir along mate dolo. Komat tong? Milibon Terang. Oh, Milibon, Milibon. Oh. Alang. Ijir alun nangthan lo he. Oh, oh, oh. Alang sitame. Oh. Lan pen nelitum group director lason sob ta cherap pensi pachun. Oh, kepachun. Oh, oh. Halaso ke malo ne labangso lam arjan along director ke? Sarthe Terang. Oh, la alangli mat ma? Oh. Oh, ante labangso a lyrics mate labangso a story script ke masi tok ne? Sarthe Terang masi tok. Oh, alangli masi kechetok di. Oh, ante labangso lam arjan nong-e pini longdun ma, Youth Council along mate Karbi Youth Festival along sitame nong-e pini song long ma longle? Nong-e ke nelitum longle. Longle di? Oh. Ante nangli ante la lam arjan along la-an kachethang halaso ke modern film labangso Ove Harchi labangso lam arjan la-an chethangdet aphi penang an nangliphan ta isi inspiration nang-enlo ove kimi atum. Sitame kopine voreng avarsai council pen nangliphan sitame inut khei aphan kechepaduk abangpi lo pen lam arjan kepangthur pon abangpi atum lo kechengcheng ke. Lasi halaso man pen chelonglo ma nangtum? Pine akerap dolo ma council pen? Avelang non tuan ta nelitum aphan kerap avarsai avelo council pen sitame. Oh. Oh. Ante laso lam arjan shooting det aphi, kaprek kaprek penang an lam arjan ako shooting dunthulang ma? Shooting dunthulang neli, pasta ne soita ne klemdunlang. Klem, album, oh, pen, album. Film pen. Oh, oh. Ante la ilitum Raju Rongphar ta inut lam arjan cheparjandun abang, abangphu lo. Pen alangli alun ta jumepikpik, lapen alangli ke inut lunsepo, nelitum Karbi Anglong Live pen kaike mata man pen chepipon itum. Alangli pen kosonsi chetong-iklo? Alangli pen chetong ke. Mane la film along pensi nelitum chechinilo. Oh. Chetheklonglo lapusi shooting enbom dunbom pen masi nelitum abang ta tonglo he. Oh, ante la Rongphar sangho tong nangliphan propose paphrang ma nangli? Rongphar asong. Oh, alangli. Amatsi nangli ta kroik det le. Oh, lapulo. Ante Serjang bang ko-an ne? Osomar banghini lo, pinso soinut, arloso soinut. Ante ko-an ana class do ne? Akleng abang ke class 6 lang, akibi abang ke class 3. Class 3 lo di? Oh. Ante nanglitum non ladak Rongphar arong si dolo. Pen ladak nanglitum penang an nelitum ta nangchinilo, nangtum kesung keboi aputhak. Lasi kopilo kipu kangtung ke council asor atum aphan, mane artist atum aphan ta man pen chipi nangji pu ke pubom. Kaprek kaprek Assam alongri along lam damlo pulote artist atum aphan man pen chipipik. Lapen lekhok atum aphan punon, literature atum aphan punon, jutang kerim atum aphan punon. Kaprek kaprek adim along man pen chipipik. Dak ta man pen chipi sitame kerap abang lam chethekdam longle. Nanglitum ta non kesung thektik. Nanglitum ta Rongphar asong ta voreng avarsai ave. Non nangli sitame charli donak lasonsi thekpon long. Lasi artist atum aphan kopine kerap long nangji ma, mate labangso man pen chelong nangji pu tong nangli matha? Ili abang ke, ili abang neli matha abang ke mane man pen ke chelong nangji, lapen te voreng avarsai ta ipi nangji pusi neli matha. Athe nelitum kesung thekso kali. Kalang, kalang, neli lang theklonglo. Ante non jasemet ove kimi atum aphan, jasemet non lam arjan cheparjandun abangphu bangphi atum aphan, kopilo nangli kipu kangtung ove kimi atum aphan jasemet? Kopilo mane message kipi kangtung nangli? Message pi kangtung abang ke non akimi ove atum aphan ili thandamji abang ke. Alanglitum ta hithi ilitum ansose thekponbomlo, charlidun pen. Alanglitum aphan ta mesen mesen alun kekan kethekpon si neli ta, pilo me, neli ta lama. Oh, oh, si choro choro lo. Oh. Mesenlo alanglitum ta, bang atum asonsi kan kelun sitame thekdunlo. Oh. Non akimi atum ta. Oh. Than thek. Oh, lalo. Choro lo nangliphan, nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan apor nangchipidun thek apot. Lapen alangli helo ilitum kachinghon nei, ilitum angjir mate ove harchi along isi Karbi film, modern film along isi a-change kevan cheng abangphi atum lo. Lasi non ove kimi atum aphan pachiniji aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen alangliphan thek pen chipu chihut ajai mek dengponlo pen alangli kedo kethak non alanglitum sungpik an, voreng avarsai ta hala Rongphar asong ta ave, amena ta ave, osomar chopathi chopading ta alanglitum penang an kesung thektik asonsi thekponlong. Lasi ka artist atum aphan council asor lapuson akerap do asonte pusi nelitum ta pudamji. Athema kesung nelitum ta thekdunlonglo alanglitum aphan, artist atum aphan. Lasi nelitum aphan apor nangchipidun thek lapen alangli akai lamo ansose phumen phulo kachethe pading lapen ansose klem me dam me ansose choboche rap me do me thak me aphansi nelitum ranam ahirjume pajirsi nelitum labangso thek pen ajai mek non la-an pensi nelitum ington iklo. Pen rong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live.